Авай, ванка Наталька мельга, мон молян Петра марто пирев тикшень ледеме. Вай, урьва, мон тонеть чеча лездыця, сэриця. Косо эно те Петрась, ков ношктась, истят парт шкат аштить, весе тикше анокстыть, а минь только кудосо идянок. А мезе тонть авай муинзеть? Валске только паро ёжот ульнесь. Ней мезе лиссь? Мон только ней вспомнила, что мон сэриця. Исяк пирева сараст пансинь. Чининь, чининь мельгаст весе пансинь. Марюш шадрам сась, мери, айда больницяв. Больницяв саимим. Весе врачтнень кедьга ютавтымим. Весе врачтне ванымизь и мерить, тонть возраст келя. Косо те Петрась? Косо те Петрась? Как ведь своясь? Авай, но эти а орма возрастось. А орма, а орма, косторма. Весе не можно сэриднеться, а мне нельзя. Мне а как, а комсь Вейкеньгемень нилеце трокс юта. Нельзя сэриднемс. Ладно, авай, ули истямо права, сэрить, сэрить. Ули, ули истямо правам, сэрить, сэрить. Косо те Петрась? Он не месяц осенит. Виля, тонь марто сыргинек тишеледеме. Вирев. Вот так. Как бы смотри. Тополянь пря. Ой, кудомам сась. Петра, Адя мартун вирев, мон ськамон пелян. Адя тосо удат как? Наталь мельга варштат. Тосо. А сулика саят? Да саян, саян ансяк айда. Наталька, як тосо пансь кошсо колмо-ниле част карми удомо. А мон зябаксо тикшелетян. Сулика марто молян. Мезе теят? Саян суликаяк. Ансяк айда. Сеськень морямкаськак сайсак. Эряв. Давай, пурнак. Ёкор-макор. Прям кода мостак. А кармат симе. Кандынень тонсь. Суликась саик. Айда курнак эзэзэнь. Сулика, казик. Саи, саи, сулика. Курок пачкутя. Да пачкутя, пачкутя, пачку. Пачкутя, пачкутя. Теке олдот вельска липнить. Олдай! Ёкор-макор. На, петик прят. Как он куловлям кассу, а то форт самись. Или куда Ой! Скорая, Алло, скорая! Те саме, больниця Бокасу. Меня на то тикшелетянок. Да, нельзя будем уизе. Илязо, куло, пеляна, то до быстрее. Шума, что да, сатаду. Ой! Ой, Ой, алкаш! Ой, месяц имон арсин солнце море, а солнце мороза ушу дуби. Ой, каи, ой.